Wasza wytrwałość. Wiem, ile Was to kosztuje na co dzień. Demonstrowanie tego, że naprawdę kiedyś, niektórzy z Was całkiem dawno temu, zakochaliście się w wolności, zakochaliście się w naszej polskiej niepodległości i że macie takie głębokie przekonanie, że nigdy nikomu tego już nie oddacie. Nie będzie takiej siły. To wiem na pewno. I chcę Wam powiedzieć, że choćby ostatnie godziny, dzisiaj, pokazały bardzo wyraźnie, ale też pamiętam Was wtedy, kiedy broniliście sądów. Pamiętam Was, szczególnie kobiety i dziewczyny, kiedy broniliście swoich praw z czarnymi parasolkami. Wiem bardzo dobrze, że jeśli jesteście razem, jeśli jesteście naprawdę uparci, jeśli ci z góry i ci z boku widzą, że jakieś sprawy nie chcecie oddać, nie chcecie zaprzepaścić i jesteście gotowi się o nią starać, a nawet, nie przesadzam, walczyć, to wtedy ustępują. Dzisiaj mamy takie poczucie, dzisiaj 3 maja, że w naszej ojczyźnie wszyscy zgadzają się co do joty, jeśli chodzi o Unię Europejską. To jest drugi cud nad Wisłą. Dzięki Wam i Waszej determinacji. Władza wie, gdzie jest większość. Dlatego Wy naprawdę macie na nią wpływ, nawet jeśli wydaje się ona Wam czasami arogancka. Chcę Wam bardzo też podziękować za to, że mimo czasami smutku i takich wzruszeń nie zawsze pełnych entuzjazmu, że jednak ten wigor utrzymujecie. To jest też absolutnie, to jest kapitalny fenomen. I uwierzcie mi, też przez całe moje życie ja tego doświadczyłem, że nawet jak wokół jest smutno, pada, zimno, jak ludzie mają złe twarze, jeśli wy wytrzymacie w tym dobrym nastroju, z uśmiechem, bo tak naprawdę to jest cywilizacja Zachodu. Kiedyś, pamiętacie, Clinton powiedział, powiedzmy sobie nawet na ścianie hasło gospodarka głupcza. To nie gospodarka głupcza decyduje o tym, czy ludzie są szczęśliwi, czy nie. Ona ma znaczenie, ale decyduje coś istotniejszego, ważniejszego. Coś, co jest w okolicy serca i duszy. Wiecie, że tak naprawdę kwintesencją Zachodu jest to, że ludzie się lubią, szanują, uśmiechają się do siebie. Wy jesteście cały czas w sercu. Dziękuję. Wiwat Konstytucja! Wiwat Rzeczpospolita! Dziękujemy! Dziękujemy!